richesse. La signification d'une telle chaîne pour un pays qui en dépend lourdement, ce reportage sur le secteur du tourisme nous en dit plus. J'appelle Monsieur Daniel Saramandif, président de l'Association of Tourism Professionals, pour son discours. Tout d'abord, je voudrais vous remercier de votre déplacement ce soir. L'objectif est de vous permettre de prendre connaissance de ce nouveau projet qui apportera un nouveau souffle sur les scènes audiovisuelles à Maurice et internationales. Permettez-moi de vous brosser rapidement l'historique de cette chaîne. Nous avions soumis l'année dernière à la MBC un dossier assez complet sur ce que nous voulons réaliser avec leur collaboration. Avec beaucoup de travail et une équipe compétente, nous avons réussi à faire que ce projet se réalise grâce aux autorités compétentes ici présentes. Nous pouvons nous féliciter de la pérennité du secteur du tourisme, certes fragile et vulnérable. Quand même, nous réjouir de la croissance obtenue l'année dernière et des projections pour 2018. Ce secteur, comme vous le savez, toute nécessité de l'innovation, de création et de la nouvelle technologie. Une réflexion en permanence afin de faire face aux défis concurrentiels, mais aussi internes, qui nous guettent. Étant dans le domaine, nous pensons fermement que le touriste n'est pas suffisamment informé sur nos îles. Aussi, il faut malheureusement le reconnaître qu'il manque jusqu'à ce jour une programmation adaptée de la qualité pour retenir l'attention des touristes. Ceci dit, notre démarche est véritablement décollée avec l'arrivée de Monsieur Ramdhany à la présidence de la télévision nationale. Je souhaite ici féliciter de son ouverture et aussi de sa vision que nous partageons afin d'offrir un produit nouveau aux touristes aussi qu'aux Mauriciens. La chaîne que nous avons baptisée Mauritius Tourist Channel vient en juste titre combler beaucoup de manquements. La chaîne pour objectif d'être la plateforme incontournable de la visibilité de la destination mauricienne au niveau local, régional et à travers l'association Radio-Télévision de l'océan Indien et international via MBC Sat TV et Web TV de la MBC. Nous préconisons aussi la division de cette principale ligne aérienne et desservir notre destination, ayant pour premier but de faciliter la mise en contact entre les opérateurs touristiques et les voyageurs venus de quatre coins du monde. De nombreux reportages seront axés principalement sur trois thématiques touchant directement notre destination, à savoir la découverte, l'évasion et la tradition. Cette chaîne reste toujours évidemment le meilleur moyen de communication touchant des millions de personnes et elle, un investissement conséquent qui servira positivement à l'avenir, augmentera la notoriété de cette activité touristique et apportera donc un plus rentabilité pour le secteur touristique. Notre but principal était de faire découvrir aussi bien Mauriciens qu'aux étrangers toutes nos prestations touristiques offertes de nos espaces et bien être nos magnifiques paysages, notre culture, notre culinaire variée et aussi lifestyle à la mauricienne. Comme nous le savons, le 2019 sera une année marquante pour notre pays puisque nous accueillons le Jeu des îles de l'océan Indien, qui réunira toute la région. La chaîne sera alors à tout prépondérant pour couvrir cet événement. Elle informera le public régional et tout ce qui se passe lors de ce jeu et cela donnera plus d'ampleur à notre pays. Nous voulons attirer les familles de ces nombreux athlètes, que ce soit la diaspora mauricienne ou autre, pour venir assister de cet événement. La chaîne dont le président, M. Ramdhany, vous parlera plus détails sur la suite, est un atout exceptionnel pour nous, les opérateurs. Je vous invite de ce fait à prendre connaissance de vos opportunités qui vous étaient offertes. Aussi, vous demandons de mettre en avant la chaîne dans les chambres d'hôtel, dans les espaces communs, dans les foires auxquelles vous participez. Nous avons mis en place une équipe dynamique qui va bientôt vous rendre visite pour plus de détails afin de vous avoir comme nos partenaires privilégiés. Joanne Tour, qui vous le connaissez sans doute, est notre principale coordinatrice du côté marketing de communication de cette chaîne. Mesdames et messieurs, tout en ayant été bref, nous sommes à tout début d'une aventure très intéressante. Nous avons besoin du soutien de tous les acteurs de ce secteur pour que celle-ci soit aussi durable et pérenne que notre industrie. Nous comptons sur vous et nous vous communiquerons sur la date officielle de la première retransmission assez rapidement. Permettez-moi, par la même occasion, de remercier vivement toute l'équipe qui a travaillé dur pour cette réalisation. L'équipe de l'MBC, bien sûr, il y a Sanjay Gora et Fabrice François qui nous aident sur le programme. Les membres de l'ATP et l'équipe Design Lounge pour toute la partie branding. Un grand merci de notre honte ce soir, de Sugar Beach par Monsieur Sloan de filière de la chaîne Sun Resort. Et merci, messieurs, mesdames, pour votre hospitalité. Mais je crois que c'est un grand, grand événement pour nous au niveau du tourisme. Ben, un très grand applaudissement, surtout avec l'ANBC qui a fait l'effort avec le chairman. Merci. Gentlemen, Sun Resorts is honored to welcome you all to Sugar Beach Hotel. I'm very pleased to host the official launch of the new TV channel dedicated to our industry, the tourism industry. We can only recognize that this new channel will for sure be an asset for the destination. It will be a good medium to attract more tourists to the Indian Ocean, as it will be available on CanalSat in Mauritius and then on the international level as well. This will help to promote our beautiful island, our resorts, and the different interesting activities available, arts and culture, our Mauritian diversity and cuisine, shopping, and much more. Thank you very much for your attention. Good luck to the promoters and developers, and we wish you lots of success. Thank you. C'est souvent des gens ne réalisent pas que derrière tout ce qui se passe dans une station de télévision, c'est un gros, gros travail derrière, ok ? Pas comme de l'hôtellerie. L'hôtellerie, nous, on arrive, on mange, on dort, on danse et on part. Mais derrière tout ça, il y a quand même un gros boulot. Et le lancement de la Mauritius Tourist Channel est donc annoncé. Vous avez vu le clip. Voilà où peut mener un partenariat entre le privé et le public. Et dans le cas entre ATP et la MBC. Quand Daniel Saramandif est venu me voir, je me souviens très bien le premier jour, avec son équipe, il est venu avec un expert en la personne de Carl Toussami, il est venu avec Darren, et plus tard, donc, j'ai rencontré Alan, et puis il y a eu Joanne, il y a eu Darren encore qui ont fait, et puis il y a quelqu'un d'autre que j'ai rencontré, comment ça ? Oui, justement, Fabrice. Tout le temps, je me confonds. Il s'appelle Fabrice François. Alors, je dis tout le temps François. Je dis non, c'est Fabrice. Ok, pas François. Quand ils sont venus me voir, j'étais immédiatement séduit par l'idée, parce que comme eux, je crois que le tourisme est un phénomène économique et social. En passant, c'est bon de savoir qu'aujourd'hui, au niveau mondial, le volume d'affaires du secteur touristique égale, voire dépasse celui des industries pétrolières, agroalimentaires et automobiles. On parle, ah, on est le roi du pétrole, ok ? Mais si on devient le roi du tourisme, on peut être plus riche que ces industries-là. Et c'est pas moi qui le dis, hein. Ça vient de l'OMT, Organisation mondiale du tourisme. Le tourisme est désormais un des grands acteurs du commerce international, tout le monde le sait, et en même temps, il constitue une des principales sources de revenus de beaucoup de pays, y compris l'île Maurice. ATP et la MBC veulent, à travers la chaîne Tourisme, apporter leur pierre à cet édifice et insuffler une nouvelle dynamique à l'industrie touristique mauricienne, déjà flamboyante, je dois dire. Cette chaîne Tourisme est certes coproduite, sera coproduite par la MBC, l'ATP, mais elle appartiendra à tous les acteurs du tourisme, notamment les hôtels, les restaurants, les prestataires de services, les tour-opérateurs, les centres de loisirs, le ministère du Tourisme, la MTPA, la Tourism Authority, Air Mauritius, sans oublier la population de la République de Maurice, y compris celle de Rodrigues, Agalega et Saint-Brandon. C'est très important que cette nouvelle chaîne thématique, à la MBC, nous avons une stratégie où toutes les chaînes seront thématiques. Parce qu'aujourd'hui, c'est ça l'avenir, des chaînes thématiques. Et qui a été baptisée, dans ce cas-là, la Mauritius Tourist Channel, permettra aux touristes et à tous les téléspectateurs d'accéder à une grille de programmation plurielle et enrichissante de mêler voyage découverte, notre ami vient de le dire, voyage évasion, voyage tradition et voyage d'affaires. Cette nouvelle chaîne sera diffusée 24 sur 24 sur la chaîne TNT de la MBC, sur MyT, MBC Sat veut dire Canal Plus, veut dire bientôt Parabole, MBC Play, notre application mobile, notre site web. Nous sommes aussi en pourparlers avec les télévisions de la région de l'océan Indien, Bartois, ok, et pour la diffusion de cette chaîne sur la télévision. Et nous avons cette année-ci, la MBC a cette année-ci la présidence de Bartois. Et on a eu des pourparlers avec tous ces directeurs-là, et je dois vous dire que ce sera chose faite prochainement. La diffusion de cette chaîne va être en deux langues, anglaise et française, mais est sous-titrée en allemand, italien et mandarin. Regardez, notre objectif, c'est quand les gens vont regarder les programmes de la Mauritius Tourist Channel, ce serait entrer de plain-pied au cœur d'un voyage insulaire en terre mauricienne pour vivre l'expérience unique et inoubliable d'un séjour à l'île Maurice, bien sûr, sous le soleil mauricien. Pour terminer, je peux vous dire avec certitude que la chaîne Tourisme va créer la magie du voyage à l'île Maurice. Et on compte sur vous tous pour faire de ce rêve. Quel rêve ? C'est faire de cette chaîne Tourisme la plus grande vitrine de l'île Maurice. Merci et bonne soirée. Linportans de set chaîne, parski nou trouve mank enn mankman pou bann touris, sirtou kan zot vinn a Moris, zot dan zot lasam. Parfwa, touris, zot fer zot exkirsion, apre kan zot avan zot pran zot ti dezene, normalman, mem nou vwayaze, nou kontan get enn chaîne televizion, nou gete ki pe pase, e anmemtan, li pou enn chaîne ki vreman donn boukou d'informasion, sirtou pou le touris, o nivo de la sekirite, o nivo de linformasion, o nivo de la transporte. Tout ce qui s'appelle des informations pour le touriste, ça passera sur cette chaîne. Dan ou diskour, ou dir ki ena bann mank. Ki sa bann mank la, hein? Ki ti pe rod dir la? Bann mank, se ki, par exanp, bann mank, se ki marke, pa mo fek pe dir ou ankor, la mank ki ena, sirtou o nivo la chaîne, dan la televizion MBC. Parski nou, antan ki touris, nou bann touris, kan zot vini, zot rant lor enn chaîne, pena nanye, sirtou nou chaîne nasional, parski sa konsern le tourisme. Kanmem, nou ena 1,3 milion touris ki vinn a Moris, se preske parey kom la popilasion morisienn. Se sa enn tipe nou bi pou nou met sa sur plas. Nou fer enn apel pou ki lindistri met bann chaîne la dan bann lasam. Sinon, se zis bann Morisien ki pou gete. Non, parski kouma mo pe dir, dan lasam, se lasam de lotel. Oui, oui. Lasam de lotel, sa se le touris. Epi, li pe pase dan le foyer de tout le monde. Parski se enn chaîne nasional ki li pou pa zis dan lotelri, li pou partou. Se enn chaîne ki le chairman fek dir, se enn chaîne, enn chaîne an plis dan la MBC. E mo ti a kontan azoute seki Daniel finn dir, se ki Moris ena 14 465 pos de televizion dan bann lasam lotel. E laplipar ditan, bann touris pa tro interese pou get sa bann chaîne la, parski, bon, zot pa konserne par sa, zot vinn la ou pou dekouvert, vakans, afer. E la, sa chaîne tourism la, li pou konble sa vid la. E dan tou lotel, nou fek demande si pa dan tou lasam lotel pou ena li. Wi, natirelman, e nou pou fer li enn chaîne, dayer, pou et li pou lor TV5. Donk, TV5 ki tre, tre aksesib, dimoun la pa bizin al tro lwin, ok, pou al rod sa chaîne la. Donk, sa chaîne la pou partisip osi aux Jeux des îles de l'océan Indien, seki mo'nn osi konpran dan bann diskour. Wi, parski se enn gran evennman kanmem. Bann dimoun pou, mem bann touris pou interese kone ki pe pase dan zil. E la, nou pou gagn, e sa pou pase osi, lefet ki se Jeux des îles, li pou pas dan tou le pei de l'océan Indien. Donk, ena bann konteni reunione, Seychellois ki pou pas lor sa chaîne la, oubien se zis bann konteni morisien ki pou al ver... Non, atansion, ver Jeux des îles, sa ve dir li pou pas partou. Ok, me apre, dan enn deziem tan, enn fwa ki nou fini etabli li a Moris, e la ou pou gagn bann tou lezil de Losean Indien pou lor sa chaîne touristique. Donk, pou ena bann reportaz inpe, wi, kom trouve bann chaîne satelit. Lezil Vanille, finalman, not plan, se fer sa chaîne la vinn enn chaîne des îles Vanille. Zisteman, nou pe koz inpe, nou sot dan televizion, dan radio, nou tann dir ki ena enn operater pe pran Music FM pou fer vinn Energie, ou kapav konfirm sa linformasion? Koz ar mwa demin, non.